shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni March shata 9 ya, laban hpang 1 ya shani rai, Jinghpaw shata, Hkru ta, Rumhpang, 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte buga ndau lamang hpe na la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya ten, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 4, kaji 24 kaw na 30 hta na rai nga ai. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, kadai myihtoi mung, tinang a buga e hkap la hkrum ai n rai. Ndai lam hpe na ma yang, hpawng nga ai ni yawng gaw, ja ja masin pawt bu ma ai. Shanhte rawt nna, shi hpe mare shinggan de shapraw nhtawm, shanhte a mare gaw gap da ai bum pungding na, hkinggau mahka kaw na, shi hpe kanawng jahkrat kau na, woi sa wa ma ai. Shi chyawm gaw, shanhte a ka-ang hku ga lai pru mat wa ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Nazaret mare masha ni Yesu hpe n hkap la ma ai. Myen ga malai nga ai, jaw ai tsun yang, mare shinggan de kawt katut hkrum ai da. Ndai mungkan ga ntsa hta, jaw ai lam hpe tsun shapraw ai masha shagu gaw, dai a akyu hte kaga ga rai nga ai masha ni e n ju n dawng ai hkrum katut rai. Tinang hpe n kaja ai hku matai bai htang ai hkrum katut chye nga ai. Dai zawn sha, dai ni na Chyum mungga hta, Madu Yesu gaw myihtoi langai mi hku nna, tengman jaw ai lam hpe tsun ai majaw, Yuda masha ni n dang hkam sha nna, mara tam nga ai. Madu Yesu a shawng nnan lang na tara mungga hpe shanhte n lu hkap la ai majaw, Yesu hpe sat na matu gyam nga ma ai. Anhte mung, tengman lam ni hpe tsun ai shaloi e, kaga masha ni e n ju n dawng ai, aput angun tsun ai hkam sha na teng sha re. Ndai lusha gam ladaw hta, Madu Yesu hte rau nga na matu, saw shaga ai hkrum ga ai re. Madu Yesu a awng dang lam ni, mauhpa hpung dagu ni a matu arawng la chye ai hte, anhte mung Madu Yesu zawn shi hte rau tengman ai lam hpe tsun shaga chye lu na, atsam marai ni hpe hpyi la nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sarabin Yu Shi Mali a Dilexite ngu ai kasa shadum jahprang laika hta na, laika nambat 6 hte 7 hpe karan kachyan mat wa na nngai. San pra ai Francis Assisi a kasi. Wa Sarabin Francis gaw, Sarabin lata ngut ai hpang, dai mying hpe shi lata la ai lam hpe sang lang dan ai shaloi, shi a manang Cardinal langai mi shi hpe hkap tau la nna, shi hpe pup let matsan masha ni hpe hkum malap kau et, ngu nna tsun wu ai. ai. San Pawlu shi a sasana magam hpe ngang ngang kang kang sharin na matu Yerusalem de lung wa ai shaloi, nawku hpung a ningbaw ningla ni shi hpe hpyi shawn ai hte maren sha rai nga ai. Shaning law law na ai hpang, kasa ni, matsan mayan ni hpe yu nanu lahku ai lam mung, san pra ai Francis a myit tsang ai lam kaba rai nga ai. Manggang kap ai wa a hkumhkrang hta Hkristu shi nan Francis hpe hkap tau la nna, shi a prat hpe galai shai ya sai. Dai ni du hkra, san pra ai Francis gaw Assisi mare na matsan masha langai mi hku nna, shi a laklai ai kasi ningli hte anhte hpe matut nna myit sharawt ya nga ai. Lai wa sai tsaban matsat daram hta, san pra ai Francis gaw shi a aten na Hkristan ni hte shinggyim uhpung uhpawng hta kabu gara shiga hkaw tsun ai lam hpe bai gram lajang na matu shadut ya lai wa sai. Sut su ai hte tinang hkum hpe kamhpa ai ramma Francis gaw shinggyim uhpung uhpawng kata na matsan mayan ni hte n-gun atsam n rawng ai ni hte atsawm sha matut mahkai ai lam a majaw, shi hpe myit n pyaw shangun nna, myit malai lu shangun ai. Shi a prat labau gaw kamsham ai ni a myit masin hpe matut nna mawng shalen ya nga ai. Kamsham ai hpung masha n re ai ni law law hpe mung shalen ya nga ai. Labau hpe galai shai kau ya ai. Dai lam langai sha hta Vatican zuphpawng lahkawng hta san pra ai Wa Sarabin Pawlu kru tsun ai hte maren, moi na Samari masha wa a ga shadawn gaw, zuphpawng a yaw shada lam a matu kasi ningli langai mi tai wa sai, nga nna tsun da nga ai. Matsan mayan ni a matu grau ra sharawng ai lata la ai lam gaw, nawku hpung a matu mung, shinggyim uhpung uhpawng a matu mung, laklai ai ningnan bai jat wa ai lam a npawt nhpang rai nga ai. Anhte a hkum hpe sha myit maju jung ai kaw na lawt wa nna, shanhte a hkrap ngu hkrap ngoi ai madai nsen hpe anhte a nna hpe hpaw ya lu na hpe ngai kam nngai, nga nna tsun da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Munggu Jau Ginwang Kawnsam Urawng Bangsak kaw nga nna, ya munggu lawk manga hta bai wa shanung ai Francisca Lahtaw Bawkja gaw, RVA nsen poi lamang hpe i hkap madat la nga ai ni hpang de i shana dat lu ai. Rawt jat galu kaba lam hte pandung ngu ai hpe i, sara num Kumbawng Roi Nu tsun madi madun ai hpe i, ngai hku nna kalang bai gam garan dat mayu nngai. Dinghkrai langai hkrai a galu kaba ai lam ndai gaw grai ahkyak ai rai nna she, anhte yawng hkra hte ma grai shakut ai gaw rai timung, kalang lang gaw anhte a marai langai tinang gaw gade sa na gara de sa mayu ai, gara daram du hkra sa na, tinang a myit shingran gaw gade daram re ngu ai ndai mahkyen hku nna nga yang gaw, tinang na shawng lam masing ndai hpe atsawm n sawn da sai i nga yang, rawt jat galu kaba lam hte pandung galaw ai kaw, anhte ni gaw kayin hkrai kayin di nna du mayu ai daram n du mat ai re. Rai nna she, tinang gaw gade sa mayu ai, gara shara kaw du mayu ai, gade daram sa mayu ai ngu ai n chye ai shaloi gaw, hpa sharin la na mung n chye ai. Dai kaw ang katut galaw ai, hkrup mara galaw ai she, kayin hkrai kayin asak sha kaba mat nna, hpang jahtum nkau gaw myit daw myit hten rai chye nga ai. Dai rai majaw gaw, masha langai bawng ring wa lu na matu, grau nna ramma ni na prat hta e tinang hpa byin mayu ai ngu ai personal development ndai gaw grai nan ahkyak ai lami laman re. Anhte kalang lang gaw byin mayu ai hta lapran kaw nna dum hprut ai ni grai nga ai. Dai shaloi myit daw myit hten ai lam ni grai chye byin shangun ai. Dai rai majaw gaw, anhte a personal development goal gaw jahkrat da ngut ai hpang, daw hte daw galaw sa ai gaw kaja dik re ai lam hpe i gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Zaubung Jau Ginwang, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Ba gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ngai ka bang dat ai laika ni hpe mung, sara shagu chyam bra hkra, shapoi ya ai Wa Jau Mama RVM gam gun ni yawng hpe i grai chyeju dum ai. Yawng a ntsa hpa Madu Karai Kasang Wa bawsem makawp ga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkrat Jau a seng ta mune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai nan gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. RVA de matut mahkai laika ni lu ga bang na matu, RVA matut mahkai grup lahkawng de woi bang la ya sai, Aning Lahpai Nang Bang hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Ngai hpe i hkap bang la ya sai grup ningbaw, Aning Miss Mary hpe mung chyeju dum ai. Aning yan a ntsa, Karai Kasang Wa galoi mung bau sim makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, myu tsaw mung tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa hta Wa Karai Kasang galoi mung bau sim makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi shi Hpaute Htang San shangwi shapyaw da ai, Tengman ai Mungga ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Dingsing jau aseng, San Luka, Lana Shara Ninghtawn, Bumsipa Hpyen Yen kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta shawng lam majan hta n nga mat sai ni yawng, wenyi ngwipyaw ai mungdan hta ban sa nga u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Bai, RVA magam gun nga ai, Wa Jau Mama magam gun ni hte shiga madat nu wa hpunau ni yawng, tut e ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni hkam la lu u ga, akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Muse Jau aseng deng 105 kaw ngan lai wa nna ya ten mi wa mung, Henan Jungju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai ya ten hta, mi wa mung, Manghai kaw shanu nga ai Moi Shawng, tingnam dum nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa nga ai kanpawt magam bungli lam mahkra yawng Wa Karai Kasang a shaman chyeju hta galaw awng dang la lu ga matu, ngai dung ai shara kaw nna myit dum kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba Jau aseng Munglu Shara Ninghtawn Bagarai mare kaw ngan lai wa nna, ya, Pangwa ginra Hulu Shan kaw bai du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum nngai. Lai wa sai, shaning November shata 19 ya, bat 3 ya hta n nga masai Shadang Pita Nhkum Lapa a wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta htani htana ban sa nga lu ga matu kyu hpyi ya nga let, ngam nga ai dum nta masha ni myit shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu ga, myit awai madat lu ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau ginwang San Luka Ninghtawn, Hkashang mare kaw ngan lai wa nna ya Shwili Jau ginwang, Nawng Lung Shara Ninghtawn, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, ya ten, kanau Anthony Hpaulu Naw Htoi, ngwipyaw hkam kaja ai hte, shi yaw shada da ai magam bungli lam ni awng dang ga matu kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, ya ten, magam bungli a majaw Miwa mung kaw du taw nga ai Teresa Zinghkang Htoi Lat gaw, Karai Kasang a magam gun nga ai Wa Jau Mama ni yawng hpe e shakram dat let, kyu hpyi n-gun jaw ya nga ai hte, akyu hpyi grup hta e shani shagu mungga ni hte lakap let, wenyi shadum ya nga ai Wa Jau Gam Seng hpe mung chyeju dum ai hte, hpung masha ni yawng mung, hkam kaja myit ngwi simsa ai hte, tinang a magam bungli ni hpe galaw gunhpai awng dang lu ga, mungdan hta ya ten e shakut shada nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe Wa Karai Kasang lamu kasa ni hte bau sim makawp maga ya ai hte, shanhte hpe hkrit hpa tsang hpa machyu pala bawm laknak hpyen kaw na makawp maga ya ai hte, myu sha ni yawng ra sharawng ai, simsa ai awng padang hpe lu la u ga matu, ja ja kyu hpyi ya nga let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Tengman ai Mungga ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinban yawng nga matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan sara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.